Haimena ze hegî mâ yi zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai keriekeu ze 24 tingkum kum 2025, rimai hegî gu Zeme mâ ngka I Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai de ra de lei. Namai hegî gu Zeme mâ ngka du railangbe tew ze Delhi gu keraibe ting Chief Minister tew ze bambe peu Arvind Kejriwal gu security Punjab Policeme ne tew ze bambe ramme ze lutuan di de lei ze kacheu de lei. Zai aize lutua ra hangge Election Commissionme bau ne ranggaibebe ziegene keraibe ting Delhi gu Chief Minister tew ze bambe peu Arvind Kejriwal gu security Punjab Policeme du ze lutuan di de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che DGP ne sa ze Delhi Policeme taige aibe sam ze du share tew ze rangchang gai gu lei ze kacheu de lei. Anui haimena chi lau gu de lei, Indiaram kedei gu capital Delhi ge pa kakedaibe keu kena keu ge assembly election lamui de lei. Zai Delhi ge assembly election suana ne gene Delhi gu keraibe ting Chief Minister tew ze bambe peu gu security ze lutuan di de lei ze sa lei. Zai chirumak che Delhi ge chunage assembly election bamme suage Delhi gu Chief Minister tew ze bambe peu Arvind Kejriwal ne sa ze publicme ne pechu nchâ ze vote pei gai ze teichu gai dai binane pa ne Chief Minister ta bam ze pung dai gu lei ze kacheu de lei. Kane leuse du publicme ne pechu nchâ ta di zai publicme ne pechu ze vote pei lu ze teichu mak ti zai nane pa Delhi ge Aam Aadmi Party ne chu dai ze bam leuse du Chief Minister ta bam ge bam ta gu de lei ze kacheu de lei. Chunage du pa kelei hangge Atishi du pei gai ze lamui lei. Khalistani supporter Sansad Amritpal gu High Court ge petition ze kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai High Court ge aize petition kai gaibe ze wangkakedaibe keriekeu ze 26 mai dezaine Indiaram kedei ge Republic Day ze lamui de lei. Zai chipau mai dezaine parade ge pa ze du wangchang gai ra hangge aize petition ze kai gai ku lei ze kacheu de lei. Zai petition kai gaime ne sa ze mau mak ketew ze pa ne aige wang mak ti zai nane membership ze tat ti gu de lei ze kacheu de lei. Filmmaker Ram Gopal Varma du ze keuchum sing ze kebangki ge bang gu lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze keuchum sing ze kebangki ge bangbe runne mak ze kechak rangkâng ze du lak 372 nzua ra hangge du rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chize pa ne zi 90 ne lungki ge chibe rangkâng ze peipe mak zai penui ne rui mak lei dezai nane pechu ze aisone du kebangki ge bangbe ze ntua dai dau dui lei ze kacheu de lei. Zai pechu aize bangbe ze Bombay High Courtme ne rang gaibe ziegene bam kau lei ze cheu ze Mumbai High Courtme sa ze cheque bounce lam gene pechu ze aize bang ra hangge chang kau lei ze sa lei. Priyanka Chopra benai a Guneet Monga gu Anubhav film ze Oscar nomination gu list ge gut de lei ze kacheu de lei. Zai aize naikum tingkum kum 2025 short film hangge aize Oscar nomination ze ngau ku lei ze kacheu de lei Anubhav film du ze. Chunage America kedei gu President tew kahechibe Donald Trump ne pa ne petâ bam punggap kai dadege America kedei gene Indiaram kedeime mina 18,000me du lupat rabe lam ge Indiaram kedei gu Foreign Minister S Jaishankar ne du hesui ze nsam ze hezua gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che S Jaishankar ne America kedei gu Foreign Minister du du mpau tau ze dau gai de lei ze cheu zai chirumak che chunage Indiaram kedeime mina 18,000me du America kedei gene lupat rabe ge Indiaram kedeime du nga ha gu lei ze sa lei. America kedei ge President tâ bam ge Donald Trump ne punggap kai dai dadege chunage America kedei ge kampungpui ramme ning hereu ze lamui lei ze kacheu de lei. Pelam zane America kedei ge President tew kahechibe peu ne sa ze pa kakedaibe keu kena keu hezie 20 suage ndaigumi tew se du napoine ramme ze lungkam ra lei ze kacheu de lei. Zai chize napoine ramme ze kena keu hezie 20 suage lung mak ti zai nane penui du ze America kedei gu citizenship ze ngau ra mak lei ze kacheu de lei. Kacheube rimba zane February kena keu hezie 20 suage napoine lungbe kau du rune America kedei gu citizenship ze ngau gu zai napoine lung mak kau du ane, zi kena keu hezie 20 chang ne lungbe kau du ane America kedei gu citizenship ze ngau mak ku lei ze kacheu de lei. Tingtie ge America kedei ge birthright citizenship hingde ze chunage tew'ngga ndi de lei ze sa lei. Zai chunage America kedei ge kampungpui ramme ze ning hereu ze lamui lei ze cheu ze mina kekieme pehî chang makbe gene penui name je lung ra hangge hereuki pak ze lamui lei ze kacheu de lei. America kedei ge 52 lakhs crore invest tew gu lei ze kacheu de lei Saudi Arab kedeime. Zai aibe lam ge Prince Salman ne du sapat nchi gai de lei ze cheu ze chuna mak che America kedei ge invest tew rabe hanggene chunage America kedei gu President Donald Trump ze America kedei ge aibe invest tew mi langbe gu country ge pa railangbe tew ze tebei ze tewtat gu lei ze sa lei ze kacheu de lei. America ge NASAme ne super strong tyre gari pichu gu i kakesangbe teleu gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize gari pichu gu ze nang tew nsia gai se du pelui ze i dai di gu lei ze sa lei. Zai aize Mangal benai a hekeu moon ge ze bam dau di lei ze kacheu de lei. Namai keriekeu ze 24, tingkum kum 2025 rimai hegî gu ziemme mangka, i ne ziemme ka gene haimena hang paulia gai bane aigene lui gai de lei. Ningnui haimena ze video ze like, subscribe ze share tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Baudime ne nainsang ne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei.